Hello guys, let we discuss about summative preparation and topic is energy. Problem number 1, pay attention to the statement below. The definition of energy according to the physics. Definisi energy. So, let we see number 1. The height of mercury in the barometer shows the air pressure value. So, this air pressure not talking about energy. So, this wrong. Ball scatter on the field. Scatter is berserakan, right? So there is no height, there is no motion, there is wrong. Baseball thrown to the second base. Thrown is movement. So it is kinetic energy. So this correct. And roller coaster is at the top of a hill. At the top of a hill. So there is height. It is potential energy. Kalau ada ketinggiannya berarti potential energy. So this is correct. So the correct answer is 3 and 4 D. Okay. Number 2. The following are objects that and their source of energy except solar panel, sunlight, correct. Battery, chemical potential energy, correct. Boudron, chemical potential energy, this is incorrect ya. Not chemical but elastic. Elastic potential energy. Turbine wind energy is correct. So the correct answer is C. Except ya. SI unit of energy is, it is joule. Joules is equals to kilogram meter square per second square. Pascal is unit of pressure. Newton is unit of force. And then ampere is unit of electric current. Okay guys. Next we continue number 4. Look at the table below. From the table, objects that have kinetic energy are indicated by number. A ballerina dance. Dance of course has a motion, right? Kalau ada geraknya berarti kinetic energy. Joshua pedal his bike to school. Pedal mengayu berarti motion juga, ada movement juga. It is kinetic energy. And then fan hanging on the wall. Hanging it's only position, right? Tergantung, hanya ada ketinggian. Berarti itu potential energy. A concert filled with colorful light. Ini colorful light berarti light energy. Energy. So the correct answer is 1 and 2A. Okay. Number 5. Example of the presence of gravitational potential energy. Gravitational is gaya tarik bumi. Berarti everything that falls will come back to the earth. Semua yang jatuh akan kembali ke bumi. An archer with his boudron. Archer, pemanah, dengan boudron itu berarti panahannya lagi ditarik gitu ya. Ini kalau kamu gambar panahan, contohnya seperti ini, ada panahnya di sini. Terus dia punya panahan lagi ditarik seperti ini. Ini boudron ini adalah elastic potential energy. Okay? Maudie runs 1 kilometer this morning. Runs is kinetic energy, motion. The battery make toy car can run. Battery, so it is chemical potential energy. A ball thrown upward will fall back. Will fall back, it is because the attraction of gravitational potential energy. Itu adalah karena gravitational force. So the correct answer is D. Next guys. Number 6. Example of non-renewable energy source is heating water using solar energy. Solar energy is energy come from the sunlight. Sunlight is always non-limited kan. Selalu ada kan tiap hari. So itu dia renewable.
Next, soybeans are processed into biodiesel. Biodiesel, that means bio is come from plant. Plant is can renewable. Bisa ditanam kembali kan, renewable. Next, Koto Panjang hydroelectric power is already well used in Kampar. Hydroelectric, it is water source-nya. Water cycle ada kan, siklus air, so dia renewable. Next, most car and motorbikes in Indonesia still use petrol oil. Petrol oil is fossil source, dari bahan bakar fosil, so itu non-renewable. Okay guys, so example of non-renewable is D. Next, number 7. The tool used to convert energy by harnessing sunlight. Memanfaatkan sinar matahari. Wind turbine is wind. Clear ya? Hydroelectric is water. Next, photovoltaic PV panel is sunlight atau solar panel, sama ya. Geothermal, the energy is come from the earth. Thermal, panas bumi atau earth heat. So the correct answer harnessing sunlight is C. Next, when braking a car, braking itu ngerem ya. The changing energy is, so ngerem itu masih mobilnya lagi bergerak toh. Berarti dia dari motion dia bergerak menjadi to stop. Ada friction di sini guys, ada friction. Kenapa dia berhenti? Karena ada remnya, ada gaya geseknya. Berarti motion itu apa? Kinetic energy. Karena friction dia pasti ada panas kan? To heat. Oke guys, berarti D. Number 9. Which of the following factor not affect the potential energy of an object? Potential energy is PE equals to mass times gravity acceleration times height. So the factor that affect the potential energy, faktor yang mempengaruhi potential energy is pertama M, mass, berarti berpengaruh. Height, above the ground, high, ya kan? Height berarti berpengaruh. Gravitational acceleration, G, berarti berpengaruh. The temperature of the surroundings, ini tidak berpengaruh ya, D jawabannya. Next, number 10. 50 kg load is suspended at the height of 10 meters above the ground. What is the potential energy of the mass at his height? So, potential energy, remember the formula is mass times acceleration of gravity times height. Remember guys, this 50 gram you must change into kilogram. You must change into kilogram. So, 50 grams is 50 dibagi 1000. It is 0.05. Right? Kilogram. You masukin ke sini 0.05. Assume G-nya 10 kali 10 kali height-nya 10 meter. Berarti kali 10 lagi. Berarti jawabannya potensial energinya adalah 0,05 kali 10 kali 10. Berarti dia 2 kali mundurkan ya. 1, 2. Berarti 5 joule. Okay guys. So the correct answer is A. Next, number 11. A fan hanging on a wall has a potential energy. Ini potensial energinya nih. Potensial energinya berapa? 20. Berarti PE sama dengan MGH. Langsung aja tulis formulanya. 20 si PE-nya sama dengan if the height of the wall 4 meter, height-nya 4 meter berarti kali 4 gitu ya. The mass, G-nya 10 kali 10 kali mass. Oke, berarti 20 sama dengan 40
M. Berarti M-nya sama dengan 20 dibagi 40 atau 0,5 kilogram. Gitu guys. B. Okay. Number 12. You have 6 kilogram box. If the potential energy is 240 joule. Ini mass-nya. Ini energinya. When a certain height. What is the height of the object? Berarti kita tulis saja potential energy sama dengan mass dikali G dikali H. The potential energy 240 sama dengan mass-nya 6 kali 10 kali H-nya. So H-nya sama dengan 240 dibagi 6 kali 10 itu 60. 24 bagi 6 itu adalah 4 meter. Oke, so nomor 12 jawabannya adalah 4 meter. B. Oke, number 13. Koinobori are cup-shaped flag flown at homes in Japan by parents who have son during the Children's Day celebration in Japan. If the mass of flag is same, the order of the magnitude besar ya, urutan besar, the potential energy yang ini pendulumnya ganti ya guys, itu adalah flag from smallest to largest. So, kalau mass-nya sama, kan katanya mass-nya sama ya. All flag-nya is same. So, kamu tulis, ingat potensial energi itu apa? PE sama dengan mass dikali G, acceleration of gravity, kali height. So, kalau mass-nya sama, ini juga sama kan? Karena sama-sama di satu lokasi, satu planet gitu ya, same. Berarti yang mempengaruhi tinggal apa? Tinggal height-nya. Nah, increasing of height, the PE will, potensial energinya akan gimana? Increase juga toh, naik PE-nya makin besar. Potensial energi ditentukan oleh posisi. So, kalau dari smallest to largest, berarti cari posisinya dari yang height-nya lower height to highest position. Oke guys. Jadi jawabannya apa? Lihat nih yang posisinya paling bawah apa? R, smallest, baru Q, baru P. Berarti R, Q, P. C. Oke. Lanjut nomor 14. A ball with mass 200 gram is moving at speed 15 on a track. The kinetic energy of the ball is... Nah, ini kinetic energy nih guys. Kinetic energy equals to setengah kali mass kali V square. Berarti kinetic energinya half kali massnya berapa? 200 gram nih. Ingat, kalau masih dalam gram nggak boleh langsung dipakai. Kita harus change to kilogram. So 200 divided by 1000 equals to 0.2 kilogram. So the correct answer mass-nya 0.2 dikali V, velocity-nya 15 meter per second. Bisa langsung dipakai dong, 15 square. Nah, hati-hati, ini artinya yang di square itu duluan adalah 15-nya ya guys. Nggak boleh dikali 0, dulu baru di square. Oke, berarti kamu hitung dulu guys. Half dari 0.1, 0.2 halfnya berapa? 0.1. Setengah dari 0,2 dikali 15 kuadrat 225 ya kan? Berarti kinetic energinya sama dengan 22.5 joule. So the correct answer is A. Next, number 15. A motorcycle in motion has kinetic energy of 100 kilojoule. If the mass of the motorcycle 80, then the speed of the car. Speednya yang ditanya. Berarti ini kan kinetic energy nih. Kinetic energy langsung tulis equals to setengah kali M kali V square. So kinetic energinya berapa? 100 kilojoule. Nah ini hati-hati, 100 kilojoule harus kamu ubah dulu. 100 kilojoule itu adalah 100.000
Joule. So, yang dipakai yang mana, Miss? Yang dipakai itu yang 100.000, guys. 100,000. So, kamu pakai 100,000 equals to half mass-nya 80 kali velocity square. Nah, ini bisa kamu tulis nih. 100,000 Joule sama dengan 40 V kuadrat. Berarti V kuadratnya sama dengan 100,000 dibagi 40 kan? Berarti coret nolnya. Berarti V kuadrat sama dengan apa? 100 bagi 4, 2500. Berarti mencari velocity-nya kamu tinggal akarin. Akar dari 2500, 2500. Berapa sih kali berapa yang angkanya sama? Dapatnya 2500 gitu kan ya, akar ya, root square. Nah, so the root square of 2500 is 50 meter per second. So the correct answer is 50, guys, B. Okay. Next, number 16. Minibus, police car, bus, and sedan from top to bottom is passing through the road at different speed as in the picture below. Nah, ini minibusnya yang mana, Miss? Ini urutannya gini ya. Mungkin tidak begitu kelihatan. Minibusnya Miss kasih warna oranye deh. Ini minibus. Oke. Ini police car. Ini bus, ini sedan. Oke. If the mass of minibus is 2M. Kamu tulis nih. Ini masanya 2M. Oke. Kita taruh di bawahnya deh, masanya 2M. Oke. Yang ini masanya police car-nya, the mass of police car 2M juga. 2M. Oke. The mass of bus is 4M. Ini 4M tulis. And mass of sedan is M. Sedannya M. Nah. Then the order of kinetic energy of the vessel from largest to smallest. Urutan si kendaraan yang punya energi dari besar ke kecil. Nah, ini kan dia punya motion ya. So, kita hitungnya itu adalah kinetic energy, guys. Ingat, kinetic energy itu kan setengah M. Nah, kinetic energy itu kan setengah kali M kali V kuadrat ya. Nah, kalau gitu mencari satu-satu boleh. Kamu cari si mobil bus. Mobil bus sama dengan. Nah, cari semua sama nih. Setengah MV kuadrat, setengah MV kuadrat. Semua setengah MV kuadrat. Nah, karena sama-sama setengah. Semua rumusnya seperti ini. Kita setengahnya ini kita abaikan aja, guys. Karena semuanya pakai ini. Diabaikan saja, oke. Ada semua kan rumusnya. Berarti dikali setengahnya diabaikan aja. Oke, langsung pakai M-nya aja karena M-nya yang beda. Yang dikuadratin apa? Ingat, yang dikuadratin itu adalah V. Jadi yang di sini V-nya harus kamu kuadratin. 2V kuadrat dikuadratin apa, guys? Dikuadratin, tunggu Miss cari warna merah ya. Warna kuning nggak ada kah? Oke, warna kuning nih lebih kelihatan. Kalau 2V kuadrat dikuadratin 2 pangkat 2, 4. Berarti dikali 4V kuadrat. Berarti mobil busnya itu adalah 2M dikali 4V kuadrat. 2 kali 4, 8MV kuadrat. Gitu ya. Lanjut, police car. Police car itu adalah kecepatannya 3V kuadrat. Kamu kuadratin V-nya, guys. 3 kuadrat 9. Berarti dikali 2M-nya. Masanya dikali 9V kuadrat. Berarti 2 kali 9 18 kan. Berarti 18. Police car-nya 18M V kuadrat. Lanjut. Kalau si bus kan 2V kuadrat nih. Kamu kuadratin. 2V kuadrat dikuadratin. 2 pangkat 2, 4. Berarti 4 kali 4. Kita ganti warnanya. Kan dia masanya 4M nih. Berarti dikalinya yang 2V kuadrat 4V kuadrat. 4V kuadrat. 4 kali 4 berapa, guys? Busnya adalah 4 kali 4 16MV kuadrat.
Nah, kalau yang sedan sama ya caranya ya. Kamu kuadratin V-nya. V kuadrat ya V kuadrat. Berarti dikali V kuadrat. M dikali V kuadrat ya MV kuadrat. Jadi kamu lihat tinggal V-nya dikuadratin baru dikali sama M-nya. Nah, karena dia dari largest to smallest. Berarti yang paling besar lihat angkanya paling besar. Ini adalah police car. Yang pertama baru bus 16, volume minibus, baru si sedan. Berarti police car, bus, minibus, and sedan. Berarti D ya. Jadi the correct answer is D. Paham gak nih guys? Oke, berarti kamu catat aja masanya masing-masing. Baru kamu kali dengan kuadrat dari kecepatannya. Hurufnya jangan buat bingung guys, nggak usah bingung. Berarti pokoknya kalau V kuadrat ya V kuadrat, 2V kuadrat berarti 4V kuadrat. Kenapa? Karena 2 pangkat 2 itu 4 ya kan. So police car is the biggest kinetic energy. Busnya 16, sedannya baru minibus, baru sedan. Oke, 17. A drone with a mass 2 kg is at height of 3 meter from the ground, moving at the speed of 5 meter per second in the following figure. Nah, ini dia nih. Berarti ada drone katanya dengan kecepatan 5 meter per second. Ketinggiannya 3 meter. Kita gambar ya. Ini ketinggiannya 3 meter. Oke. Kecepatannya 5 meter per second. Acceleration due to gravity 10 meter per second. Dan the mechanical energy of the drone. Mechanical energy berarti total energy guys. Mechanical energy itu sama dengan total energy. Oke, sama dengan total energy. Oke. So total energinya apa? Potensial energy plus kinetic energy, gitu aja. Berarti kamu cari aja potensial energinya sama dengan apa? Massa dikali gravity acceleration kali H. Massa si drone-nya berapa? Ada nggak di soal tadi? A drone with mass 2 kg nih, 2 kg. Berarti massanya 2 kg. 2, tulis ya, 2 dikali G10 dikali height-nya 3 meter. Berarti potensial energinya sama dengan 2 kali 10 kali 3 itu 60 joule. Next, cari apa? Kinetic energy. Kinetic energy half mass V square. Half itu berapa? Half. Mass-nya berapa? 2. The velocity is 5. Speed-nya 5 square. So, the kinetic energy equals to 25 joule. Ini ingat ya, tinggal 5 kuadrat kan, berarti 25 joule. Nah, kamu udah dapat nih kinetic energy and the potential energy. So, untuk mencari mechanical energy, tinggal diapain? Tinggal dijumlah saja gitu guys. Berarti equals to 60 plus 25. It is mechanical energy equals to 85 joule. Oke, easy ya. C. Next, number 18. Nah, mirip nih. When at height 3 meters, the skate runs 8 meter per second. If the acceleration of gravity is 10, mechanical energy equals to. Nah, mechanical energy lagi-lagi. Mechanical energy itu adalah total energy. Adalah potensial energy. Tinggal ditambah dengan kinetic energy. So, kamu cari satu-satu. Potensial energinya gimana? Mass dikali acceleration of gravity kali height. Mass-nya mana? 50 kilograms. 50. Acceleration of gravity-nya 10. Height-nya 3 meters. So, 1500 joule. Oke, itu potential energy. Kinetic energy is half mass velocity square. Half mass-nya 50. Velocity-nya X square. Hati-hati, setengahnya tidak boleh coret ke 8. Setengahnya boleh coret itu dengan 50. Supaya apa? Supaya 8-nya harus di-squarekan dulu. Berarti 25
times 64. Berapa 25 kali 64? Coba dihitung dulu guys. 25 times 64. It is 1600, right? 1600 joule. Nah, this is the kinetic energy. So, how to find the mechanical energy or the total energy? You just sub or adding the potential energy and the kinetic energy. Don't forget ya. So, you just calculate 1500 di plus 1600. So it is 3100 joule ya. Okay, it is the mechanical energy. So the correct answer is C. Okay guys, next number 19. Look at figure below. A 300-gram ball freely falls from 20 meter of height. The kinetic energy when the ball is 15 meter above the ground is... So, kamu lihat nih, dia bilang soalnya apa? Freely falls guys. Freely falls ini adalah jatuh bebas. Maksudnya jatuhnya itu secara alami. There is no additional velocity. Nggak didorong, nggak ditambah kecepatannya dengan tangan. Tapi yang buat jatuh adalah gravity. Jadi kecepatan awalnya, velocity initialnya 0 meter per second. Artinya apa? Artinya di paling atas dia cuman punya potensial energi. Kenapa? Karena kinetic energinya 0. Kok 0 ya? Karena kinetic energy itu kan setengah mv kuadrat. Nah kalau speednya 0 berarti kan kinetic energinya 0. Karena dibilang freely falls. Oke, kita hitung nih potensial energinya. mgh. So mass-nya berapa? 300 gram. Berarti 300-nya jangan lupa ubah dulu ke kilogram. 300 divided 1000 equals to 0.3 kilogram, right? 0.3 times 10 times 20. Potensial energinya berapa? 0,3 kali 10, 3 kali 20, 60 joule. Berarti di posisi paling atas dia punya potensial energi 60 joule. Nah, dia turun nih. Kalau benda jatuh, ingat apa yang berubah? Potensial energinya bakal change, transform to kinetic energy, right? Nah, kita lihat nih di ketinggian 15 meter berapa potensial energinya. Nah, kita hitung potensial energi di ketinggian 15 meter. Berarti M kali G kali H kedua 15. Berarti mass-nya 0.3 kali 10 kali ketinggian keduanya 15. So, it is 45 ya. 45 joule. Nah, lihat. Awalnya potensial energinya 60 joule. After a moment dia jatuh, potensialnya turun nih jadi 45. Berarti 15 lagi kemana? Kan gitu ya. Berarti kinetic energy adalah change from the potensialnya awal dikurang 6. Akhirnya berarti 60 minus 45 it is 15 joule. Inilah yang sudah berubah jadi kinetic energy. Bisa dipahami? Oke, gitu ya guys. Number 20. Example of saving energy in our daily life is, nah saving energy, printing excessive. Excessive ini berarti berlebihan ya, banyak amounts of paper. Ini tidak saving energy guys, ini pemborosan. Forgetting to unplug charger. Nah ini juga nih nggak boleh, harus unplug ya. Berarti forgetting to unplug ini juga dia not saving energy. Over reliance on air conditioner, air conditioning, berarti dia terlalu banyak memakai AC, lagi cuaca lagi dingin habis hujan pakai AC juga gitu ya, berarti tidak boleh.
Next, use energy efficient appliance and light bulb. Yes, pakai LED misalkan. Oke. Complete the table below. Kita bahas ESA ya. Energy source. Ini kan adalah wind turbine nih. Ya. Nah, kalau wind turbine energy source-nya apa? Ya wind. Oke, guys. Renewable or non-renewable? Ya renewable. Conservation energinya dari mana? Dari gerak, kinetik, to electric biasanya ya, jadi listrik. Electric. Oke. Hydroelectric dam. Nah, perhatikan nih, ini sama-sama air. Dia pakai air, tapi airnya harus di tempat yang tinggi. Berarti dia energy source-nya betul dari water, renewable. Tapi karena dia tinggi, dia berarti awalnya damnya itu dibuat tinggi, potensial dulu. Baru airnya mengalir ke sini. Berarti dia potensial to kinetic. Terus di sini ada generatornya nih, ada generator atau pembangkit listriknya. Berarti dia potensial to kinetic to electric. Oke. Next, this is solar panel, PV panel. Energy source-nya sunlight, cahaya matahari. Renewable atau non-renewable? Ya renewable. Conservation energinya light or heat to electric. Oke, guys. Next, ini ada geothermal deh kayaknya. Ini natural gas ya, natural gas. Berarti natural gas. Natural gas itu sama kayak bahan tambang ya, berarti dia non renewable. Dari mana? Dari natural gas, gas alam, ke elektrik biasanya ya, ke panas, elektrik. Biodiesels, nih banyak nih, bisa plant, tanaman, bisa yang lain, feces atau yang lain gitu ya. Berarti ini apa? Renewable. Dari mana? Dari biodiesel, berarti plant to, biasanya kalau ke motor kinetik bisa, ke elektrik bisa gitu ya. Next, 27, a train with mass 12,000 kg is moving at speed and then decelerate to speed of 5 meter in 3 minutes. Calculate the change in kinetic energy of the train. Oke. Berarti kita hitung kinetiknya. Awalnya apa? Awalnya speednya 25. Berarti kamu hitung kinetic energy yang pertama, berarti setengah mass V kuadrat. Berarti setengah massnya berapa? 12.000 dikali V-nya berapa? 25 square. Nah, berarti kamu hitung setengah kali 12.000 itu 6.000. 6.000 25 square itu 625 kan ya? Ya, 625 kali kali 600 itu adalah 375.000 ya enggak? Joule. Next, dia change speednya jadi 5 meter per second. Berarti kamu cari deh KE yang kedua. KE yang kedua berarti setengah kali mass kali V yang kedua. Ini yang pertama dong, square. Berarti setengah, massnya nggak berubah kan, sama-sama 12.000 kali dari 25 jadi 5 square. Berarti ini bukan 6.000 ya, 6.000. Bukan 600, 6.000 kali 625. Coba aja hitung lagi ya, 6.000 kali 625. Berarti 3.750.000. Berarti kurang 1 nolnya nih. Oke. Dari segini jadi berapa? Jadi 6. Jadi 6.000 dikali 25. 6.000 dikali 25 itu 150
ribu joule. Oke guys, cocok nggak? Setengah kali 12.000 kan 6.000 kali 625 ya. Kalau 25 pas 3.750, jadi 150.000. Nah, change-nya gimana? Ya kalau change kamu tinggal kurangin dong. Change energy kamu tinggal kurangin. Berarti KI, kinetic energy. Yang terakhir, yang kedua dikurang yang pertama. Berarti berapa? 150.000. Change-nya kita kasih simbol gini ya, artinya perubahan. Perubahan kinetic energy. Bacanya delta. Ini simbol Greek guys. Segitiga artinya perubahan, delta. Berarti 150.000 dikurang 3.750.000. Nah, berarti kinetic energinya negatif 3 juta. Berapa tuh? 150.000 ya. 600.000 kan ya? Yes, 3.600.000 joule. Atau kita bisa buat negatif 3.600 kilojoule. Itu dia perubahan kinetik energinya. Lah, kok negatif, Miss? Ingat, perubahan itu kan akhir dikurang awal. Berarti dia kinetik energinya berkurang, makanya negatif, guys. Gitu ya. Next, ini ada boy playing skateboard shown below. Write down the point that has highest potential energy. Highest potential energy berarti positionnya hanya harus paling tinggi. H paling tinggi. H highest. Oke, berarti H highest yang mana? Posisi A jawabannya. High speed berarti yang paling cepat. Berarti yang potensial energinya paling banyak berubah jadi kinetik. Berarti yang posisi paling rendah dong, supaya semuanya sebagian besar udah jadi potensial, berarti B. Same speed as point C. Point C di sini nih. Speednya sama berarti ketinggiannya harus sama, karena potensialnya sudah sama-sama menjadi kinetik, berarti jawabannya A. Oke? Next, 29. Swimmer slides down a smooth slide with a height of 4 meter. The swimmer speed at bottom of the slide. Nah, berarti ini smooth slide. Berarti dia tidak ada friction, no friction. Artinya apa, Miss, kalau no friction? Ingat, mechanical energy itu kan adalah total energy. Ingat, total energy conservation law. Hukum kekalahan energi is energy cannot be created nor destroyed. Neither, dia nggak bisa diciptain ataupun dimusnahin. Artinya apa? But can transform from one form of energy to another form of energy. Dia hanya bisa berubah bentuk, tapi totalnya sama gitu guys. Berarti di atas swimmernya ini dia punya apa? Potensial energi. Berarti kinetiknya awalnya dia kan belum gerak tuh. Berarti kinetik energinya 0. Berarti potensial energi plus kinetik energi sama dengan potensial energi plus kinetik energi. Ini konsep awalnya nih. Ini di posisi atas, above. Ini di atas ya, di atas seluncuran. Ini di base seluncurannya di bawah. Nah, di awalnya yang dia punya cuman potensial energi dong, karena dia tinggi kan. M kali G kali H. Kinetik energinya gimana? Nggak punya, berarti 0. Nah, di bawah karena dia paling dasar, berarti yang nggak ada apa? Potensial energinya 0. Sudah berubah jadi apa? Sudah berubah semuanya jadi kinetik setengah mass velocity square gitu guys. Berarti apa? Berarti MGH itu sama dengan setengah MV kuadrat gitu. Nah, hati-hati, Miss tak ada Miss di sini. Kan sama-sama punya M, berarti kiri kanan boleh dicoret M-nya. Berarti kamu tinggal masukin deh. G-nya 10. H, height paling tinggi 4 meter. Sama dengan setengah dikali V square. Berarti apa? 40 sama dengan setengah kali V square. Sama dengan V square-nya sama dengan 40 kali 2, 80. Berarti apa? Berarti V-nya sama dengan akar dari 80.
meter per second. Berapa Miss akar 80? Nah ini kan pasti berkoma ya. Kamu nggak usah bingung, kamu tulis saja akar 80 meter square, itu udah benar. Nah kalau kamu mau hitung bisa juga, itu adalah, kalau udah belajar belum ya kelas 7 ya. Itu tuh kayak gini loh. Jadi 4 kali berapa ya? 80 itu 16 bisa ya. Oh bisa ya. 80 itu kan 16 kali 5 ya. 16 kali 5, betul. Akar 16 itu kan 4 akar 5 meter per second gini. Boleh disederhanakan. Tapi kalau belum belajar sampai sini aja udah benar nih, sampai sini. Nah gitu guys. Ini berlaku juga kalau soalnya itu kayak seluncuran gini guys. Misalkan ada bola jatuh dari atas seluncuran. Nah bolanya ini misalkan dia nggak dikasih tahu nih masanya. Nah yang dia tanya, berapa sih kecepatan di bawah sini jika ketinggiannya misalkan 4 meter gitu. Nah sama aja konsepnya, berarti semua potensial energi di sini sudah menjadi kinetic energi di sini. Berarti rumusnya sama seperti ini gitu guys. Nggak peduli dia punya lintasan apakah miring-miring gini, nggak masalah selagi dia smooth slide atau no friction gitu guys. Oke? Number 13, explain 3 example you can take to save the energy used at your home. Ini banyak ya, misalkan unplug charger when not in use. Apalagi turn off AC or lamp when you go outside. Apalagi contohnya? Turn on, jangan turn on terus ya. Nanti kamu tulis turn on ini, turn on TV. Jangan turn on terus, yang kreatif gitu ya. Apa? Use water wisely. Gunakan air dengan bijak. Nah gitu contohnya guys. Nah itu dia tadi pembahasan kita ya untuk pH preparation. Coba kita mau lihat dari awal. Kalau kamu mau screenshot silahkan ya guys. Ini number 1. 1, 2, 3. Oke, page 2. This one. 1, 2, 3. Oke, page 3. This one. 1, 2, 3. Oke, page 4. 1, 2, 3. Oke. Page 5. 1, 2, 3. Oke. Thank you guys. Banyak-banyak berlatih ya di rumah tentang potensial and kinetic energy ini. Worksheetnya dibahas kembali. Good luck for your exam. Semoga tidak ada remedial. Bye-bye.